Awan karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay analiday ka, iho. Ayan ka di ti fiancem. Awan pa'y mapagtal ka na babae, mama. Apay akas na timbagam. Ado dita, ti mapagtal ka na babae. Ni Karol, nakita nga dakakidkibin na alalaki. Kwartak lang ti kinayat na dya babae. Adun ti ginawat na kanyak. Saan ka di akagat-gatang umanan iti kwentas? Nga alahas na. Wan, mama. Luklukwen naklayang na dya babae. Hando kasta, saan nga rod amatuloy ti kalay sayo, iho? Saanan, mama? Itapay lang. Kat naduktala kon ti kinagold digger na. Kasanunto pa yun no agasawa kami. Kasta manan ti inarabid ti muna babae iti biyag mo. Kinwartaan na kalaang. Tsaka mo, mami. Tsaka mo. Mama, apay nga tangawan pa'y matino a babae ang matumpungan ni Manong. Ay, Jackman amo, iho. Nasingpatmat ni Manong mo. No apay alukwan pa ilaang dagiti babae ang makarelasyon na. Kaduan samot dito'y syudad a babae, kat materialistic da. At damot manakam. Ad-ado siguro dagiti rupat kwarta ang natumpungan na. Ay, adda manan pagsaksakitan tinakam ni Manong. Kaya't ko kumamang asawa ni Manong mo. Sakbay nga da mapasamak kanya. Ni mamamat, ubing kayo pa'y. Apay aday tapay tinapanunot yo. Wan, ubing titawan ko, nga mabumat. Ada sakit ko, iho. Ay na, mama. Saan kumaaday ta ti panunutan nyo? Kaya't ko makita pa ikuma, dagiti agbalin nga pukok. Sakbay nga ada mapasamak kanya. Apay, anya ti aramidam dita, sika, ayme. Ing kamangala ititimba, taipan mo ija ayan, dagiti baka. Gatasan nyo ida. Saan ka di amabalin apagtuluyan dakmat iti kuleyo, auntie? Anya nga agtuloy. Asino pa iti mangkita ka dagiti manggatas ka dagiti baka? Kayat ko ti makaturpos, auntie. Adala nga rudan ni Claudia iti universidad. Adda nga rod trabaho. Adamat dagiti kadwa tayo ang mga ramid, auntie. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Noan niya ti desisyon mi, iso ti masurot. Sayang ti panagadal ko, auntie. Dwalaang matatawan, malpaskon. Uray dwalaang abulan. Adda nga rod trabaho. Sika ti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka. Adda na gorder iti presko agatas. Auntie, da kayo kumanti mangkita. Awan mo ti araramidan nyo. Anya? Ha! Syakit din ti ibaon mo, danga! Dito yak lang taka di rancho, daddy. Ituloy ko kumamot ti panagadal ko. Anya pa'y lang ti sapulem. At damat ng trabahom dito eh. Apay nga ni Claudia, kat agad-adal iti syudad. Sana nga mo ti trabaho dito rancho. Agam si ka kat amom. Sayang ti panagadal ko, daddy. Kayat ko ti makaturpos. Makarangrang ti kanayon mo nga ibaga. Ikagatag trabahon. Kita ang dagiti kadwa tayo nagtrabaho damat laeng. Apay ka di amanipod na tayo ni mami. Katkasta kayo kanya, daddy. Nasingsingpat ni mami, ngam ni Auntie Magda. Saan ko matakabsat ni Claudia? Ngam isugit din ti pagad-adalan nyo. Di nakpagpungtuten ay mi. Ingkakit din iti ayan dagiti trabahador. Adda ka matgaya man, anak ko. Oh, kumusta ti panagadal mo ijay syudad? Nagrigat mo ti agadal, mami. Nagadumot nga ipapaaramid dagiti manursuro. Marigatan ak unay, mami. Ano sam, tapno makaadal ka? May sakan to a maestra. No kuman nalaing ka. Kinaabuga siya, wenno doktora kumati alam a kurso.
Marigata nak tupay iti kina maestra. Kasanon tupay no abuga siya. Nagrigat ti agi kabesa kadag iti lintag. Saan ko amauawatan? Iso a pinagsardeng ko ni Aimee. Tadyak kayat nga atiwan na ka. Ibilin yung mankit di ka ni Aimee. Takargaan na ti bathtub iti gatas. Kayat ko di agbabad iti gatas, mami. O sige, taibagakan ko na inton sumangpet. Tamapan mangala ijay pagprosesuan iti gatas. Taipan na iti bathtub mo. Awan ka di pa'y tinapilim ka ikala isa, iho. Awan pa, mama. Amoy mat, manluloko na iti nakarelasyon ko. Tsak kaya't idaaminan. Manluloko na. Kaya't ko kumati maadaan iti apo ko. Sakbay nga da mapasama kanyak. Amumot nga da sakit ko, iho. Ti kayat ko iti babae. Kat saan na tayo rupat kwarta, mama. Nasaysayat no mapanak iti probinsya. Agpamarangak amay salanga simpleng empleyado. Agpamarang ka amarigrigat. Kasta ka di, iho. Wan, mama. No damakita ka na singpet a babae uri probinsyana. Iso ti ikalaysak. Hagam, anya trabaho ti aplayam iti probinsya. Uray anya ditan. Ijay amang sirpatak iti babae na pudno amang ayat kanyak. Dahil saan lang ati kwartak ti kayat da. Madanaganak iti aramidam, iho. Anya ko matipagdanagan nyo. Nataangan akon. Kamaalak tagbiag akas maringrigan. Ngam agannad ka kuma, iho. Agannad ka, akanayon. Talaga ka di asumardeng ka nga agadan? Itapay, tadnandanikan ag turpos? Dwala ang nga natawan? Wen nga ruhad. Mas dawak mat ka ni daddy. No apay analaka ang manipulaan ni Auntie Magda. No anya tibaga ni Auntie Magda. Tong palan nga mat. Sapay nagsadot dagijay nga agina. Anya nga tat kinayat ni dadim kadagijay. Mas dawak. Nagbalin pa yun anaungat kanyak ni daddy. Saan ka di ani mami? Imtakin ko kwa dito rancho. Day ta tipod no. Ngam dagijay nga agina ti agari. Pinagbalindakit din akas lababa unan iti bukod mi arancho. Madlaw ko kat dakkel tinagbaliwan ni dadim. Talaga. Nagbaliw. Manipod na tayo ni mami. Edi kwan. Insangpat na matan dagijay nga agina ana ulpit. Agbay sungat at ibagbagada. Ano kano napakanti babae ti lalaki ti panggayuma? Kat agbalin nga under disaya ti lalaki. Tsaka mo. Anya ko ma, ti ipakan na. Adda ka no rancho iti dati alugar. Iso ka no ti pagtataudan ti presko agatas nga ilaklako na. Sa pulak na iti rancho. Kat agaplayak kas katulungan. Sapay ko ma, tagkasapulan na iti kadwada iti rancho. Pudno ka di, asan mo nga intad titangdan dagiti trabahador iti rancho? Ited kunto. Ha, saan ang makauray dagita at trabahador iti rancho? Ang pimanaw dan. Kasano pa ita? Si siya ka mga sikaso kadagiti tarakan tayo? Oh, no ka ba alam lakit di? Ano sam? Tadi pa'y iso amatangdanan dagita at trabahador. Wenno saan, dagiti babae akatulong ijay pagprosesuan iti gatas. Tumulong damat. Ngem nakapsot da ngagbagkat iti kanen dagiti baka nga da iti kamarin. No adda lakit di agaplay. Alaem, tapno adda kadwam nga agbunag iti kanen dagiti kaan anak akunam. Kasapula ka talaga ti kadwa. Kumaa, numay salang a baka ti adda iti kamarin. Ket nagaduda nga rod. Kitaham ti kasasao ni dadim. Aplikantin samat. Nakita na tinakapaskil a wanted ranch helper. No saan nga itid ni Auntie Magda ti sweldo na? Amangan no pumanaw tumatlang akas kadagiti dadduma. Imbag lakit din taintid na ti sweldo. Kinid daw ko kankwa na nga itid na. Kasi katikalaingan nga agproseso iti gatas. Saan pa'y unay nga amo dagiti kabarbaro akadwa dito pagprosesuan iti gatas? Imbag na nasingpot ka anang isuro.
No kasano ti agpasteurize iti kaalala agatas ti baka. Nasurong matadagos. Dagiti daduma, di dakitaan ana imbag ti kapulot ti iluto da agatas. Isong adda madadaan. Iso akasapulan ati thermometer no agluto iti gatas. Tapno saan amalabos ti na ito yung temperatura na. Iso ang pangaasim, Flora. Dinakpampanawan diti pagprosesuan iti gatas. Kasapulan ka, no agpasteurize, kan agikarga iti gatas kadag iti bote. Hay, kabarbaro ka diti rancho? Siyak ni Flora, katulungan ni Aimee nga agpasteurize iti gatas ti baka. Ay, may kaditinagan ti kadwa mitay? Wan, manong. Anak ti akin ko kwa diti rancho. No anak ti akin kukwa. Apay anak itak anak awit ititimba nga nakarga na agatas. Nauyo man dagsyuman kan kwa na. Tapara bantay kanulangan kadag iti agpasteurize iti gatas nga ilako da. Anya? Imbag ti manugot mat ni Aimee no kunam nga agad-adal. Ay, naturay ni bakit magdang agsyuman kan kwa na. Kasi mat nga rin no kasta. Saan ka di nga isakit ti ama na? Day tangaro ti pagsidawak. Atap ko pa'y kiti aginayo maday ti bakit magdang ti ama ti gayim ko. Pag kuna ama ginayoma na. Apay, agpay so kadit ti gayoma. Mama, husto nga ta ni Manong tapno makakita iti mapagtalkan nga asawaan na. Day tamo ti saan ko nga amo, iho. Kitaan tayo no mayat ti napanunot na. No anya ti ibunga na. Agpamarang apobre. Bilibak mo't iti taktika na panunot na. Naawanan ngamin iti panagtalag. Gaputan namin anon alinuko dagiti nagbalin a karelasyon na. Una, tanagtalak adagos. Inted na tikid dawon dagi a babae. Day tatay ko nada, adi na inusar ti utek na anagayat. Ti puso na tinaramat na, kasta ka di, mama? Narigat ti agsao, ngamkas lakastan iho. Gaputa ay ayatan na ti babae. Inted na amin, akinid daw daken kwa na. Siya ko timang bitbit ititimbang nga awit mo, ma'am. Ha? Di na ko maawagan iti ma'am. Kabailak da ito eh. Ay, siyak ni Andrew. Di ka barbaro katulong nyo dito rancho. Syakmat ni Aimee, Manong. Saan ka di asikati para itad iti kanan dagiti kaan anak abaka? Nga adda ijay kamarin? Wan, ma'am. Nalpas ko idan nga inikkan. Isa tulungan ka amang ipandita awit mo iji pagproseswan iti gatas. Tinak ko mapaayan. Tapno di mo mat ko na. Sige, patgan ka man laangan. Tagyaman ma'am. Sige. Agsarsarita ta, kabayatan ti pannagnata. Sikati makamo. Ang naumay ni Auntie Magda, sigurado nga agungat day jay. Tapay nga gunga. Anya ko mati madino agsarita ta. Amangan no sa bali ti pagawatan na. Ibaganan tumanen nga adda mading aramidan ta. Ha? Anya ko mati mading nga aramidin ta. Amom kadi anakitak nagsarsarita da Aimee, kanti ka barbaro akatulong ije rancho. At damat itsura na day dya lalaki. Anya ko man agsarsarita da, mami. Jak pagan ano ti mamirmiraot. Claudia, adda na panunot ko. Kat pagsaya atam daytoy. Anya ko man dayta, mami. Mayat nga yaramidan ta iti istorya, kat ibagata ka ni Julius, tapnoong tanna ti anak na. Tapno anya ko mami. Jak maawatan ti kayat yu mapasamak. Claudia, no pumanaw dito'y ni Aimee, kat makiasawan ka ni Andrew. Dua tanton nga agari dito'y rancho. Mayat, dayta na panunot mo, mami. Imbag, tasilag ti paspeg a pagproseswan iti gatas dito rancho. Saan nga dayo ti pangibunagan iti gatas ang may proseso? Ijay kumasidag ti balay.
Ngam na panunot idi ni Mami, amay mayat no dito asidag ti rancho. Ubing ka kadipay, idi na tayo ti inam. Umuna pa lang atukad ko iti high school. Kasta? Nasingpat ka, nagagat ka. Ngam, madlaw ko kat iroromenda ka. Ti pagsakitan tinakam ko. Di nakpay amo nga isakit ni Daddy. Patyan na amin nga ibagakan kuana ni Auntie Magda. Di na kadikayat nga awagam mo't iti mami, ta iso ti kasukat ti inam. Tsaka mo, ngam awan ti kasukat ni Mami, dito'y puso. Nakitak amayat ti panagsarsarita da Aime, kan ti kabarbarwa katulong ijay rancho. Anya ti kayat mo asawan, Magda. Manipod idi jakpay nakita anaragsak ni Aime. Kanayon analiday. Ngam idi addaday jay nga Andrew, nagbaliw. Naragsakan kan nasaranta. Kayat mo asawan, adda relasyon da? Nukas pangarigan adda. Saan mo ko maaparitan? Tapagragsakan naman. Kayat mo ka din na makiasawa ni Aimee? Apay, lapdam ka di pagragsakan na. Rumba nga ipalubos mo, no anyaman ti kayat na. Agbibisin kakitde. Garangganjang. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka di madi, ana aramid ko. Saan kan nga gindidiam mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho, ti paggarangganjanam. Saan kayo amaawatan, Daddy? Siguro, adda manan na idanon kada kayo, iti saan nga umno. Awano, karbangan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka di madi, ana aramid ko. Saan kan nga gindidiam mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho, ti paggarangganjangam. Saan kayo amaawatan, Daddy? Siguro, adda man ang tinaidanon kada kayo asaan nga umno. Awan ti maidanon no awan ti nakita da. Makasasawa ka din, ha? Agadal ti kayat ko, Daddy. Saan kat ang makiasawa? Amok pahingay. Ha! Amangan no inton madamdama, ket makiasawa ka adi na oras. Angem saan ka alapdan, no day ti pagragsakam. Apay ka di akasta kayo kanyak, Daddy. Manipod awanan day di Mami. Saan ko nanarik na ti panagdungoy kanyak? Sabali man ang tinapanante sa ritaan. Dita ka man laingan. Imanawan ni Sir Julius. Gusto na ita panagsangsangat mo. Nagsakit ti panagsasao ni Daddy, Manong Andrew. No adala ko mapagtrabahuan, kan pagdagusak ijay syudad. Inak ang trabaho langan ijay. Agurno nga, taituloy ko ti panagadal ko. No kayat mo, agpakada akpailahan ka ni Sir Julius. Adda amok iti syudad. Damagag nagkasapulan tayo ti katulong. Kayat mo? Saan da nga ta anaranggas? Kasanuan amom ida? Siguro gayam ko ti security guard da. Adda basit balay na itilikod ti balay. Ija ti pagyanam no mayat da. Ayan ka di ti security guard ako nam. Napano ni ija abroad. Siyak tinangitalkan na iti balay na. Kasta ka di? Tagaan o kagaya, Manong? Awan mas no papagyanak. Nayanak ka kay syudad. Ngam taga-probinsya ti inak. Kwa, saan ta ko man napagsaritaan ti kinataok? Tamalidayanak lang ang makalagip. Mabalin. Imawag itay ni Manong mo. Ada kanuyag na dito'y akatulong.
Ag working student ka no. Kursonada na ka di ti babae, mama? Wen ka no. Ngam iyag na ditoy, ta sumrek akas katulong. No sumrag kas katulong. Mabalin ko mat nga rod akilatisan. No saan mat lang arupat kwarta. Kasano kumamot ti panangkilatis mo ako nam? Ha? Ada kanya akong ti stroke. No kasano amamwak. No saan arupat kwarta. Basta saan mo apagaramidan iti dakas ti babae, iho. Ni mamamat. Sa anak mo't kat ama nagdakdakas. Ada pa'y gayam imbaga ni manong mo. Imbaga na kano iti dayjay babae, nga agaplay mo't ni manong mo akas security guard dito'y balay. Anya? Kaya't nasawan. Di na imbaga akapamilyata. Kasta nga rod, iho. Nagpamarang amarigrigat ti kabsat mo. Nangala ka kumay ti gatas. Tara matag apang moisturize iti kudil ko. Napan ka kung maijay pasdak. Taing ka nangala. Nagapo ka lang arudan ijay? Nangala ka kuman Jakmut kamin amo aka sa pulam ti gatas. Paidam ka kit di Namin ano nga imbaon nak anangala iti gatas. Nga impan ko di tabat-tab mo. Nasakit ka di tinakam mo? Kasano nga ibagam apaidamak. Kat di mo mat imbaga amangala ak iti aramatom ita. Sige, ditakan. At dapay aramidak. Basit lang anos. Mapapanaw kan tumatlaang dito'y balay. No agbaligyak amang papanaw ka ni Aimee dito'y balay. Ibagak anagasap ta. Imbag ta inaramat ko ti utak ko. Iso anak ipagnaed ta dito'y. Di kayo pa'y nagistorya. No kasano anaam-amo yun ni Daddy Julius. Saan akas iti daddy ama martak? Sigod nga gayam kami iti ina ni Aimee. Inayat ko idi ni Julius ang ti ina ni Aimee ti inkalay sana. Nagsakit idi tinakam ko. Kastagaya, mami. Iso nga ikagumaam, tinakidan na ka ni Daddy Julius? Anya pa'y ngay. Rimang ay tirancho da, iso nga inapapalak. Ngem idinatay ti asawa na. Ing kagumaak mat aginondawayan, ti panagladladingit na. Nalaing kayo mat ngarod iti kalukwan, no kasta. No pagsayaatan, apay kit din asaan. Iso atuladan na, Claudia. Saan ka apumatol iti mamirmiraot? Dajay adda mabalin na ti sapulam. Iso nga rod, nga oray kursonadak ni Andrew tanatar, nga katulong lang mat. Apay ko ma, amang ipakita ak iti motibo. Iso adang nga ni Aimee. Tanakisiningad kit din iti dayjay akatulong. Palubusan nak ni dadim. Mapana ka di syudad. Kasaritak ti ibagbagak no agkasapulan da iti katulong. Sige man nga rod, Manong Andrew. Ngam saan mo pa nga ibagbaga ka dadadi ti planok nga ipapanaw ditoy. Kasano ako na pumanaw ka ditoy? Pumanaw ak matun Pangaasim, Flora. Saan ka pumanaw? Tapno adda awagak apagdamagan iti mapaspasamak dito rancho. Ha? O sige. Ay nga maikawak lakit din no makapanaw ka ditoy. Ano sa mon tapno makaturpos ni Aimee? Iti sana mapayag. May santon adi adal. Uwin man langan. Dapukan ka. Agyanak pa dito rancho. Agyaman ako unay kan ka, Flora. Katsapay lang ko, ma. Taad na makita ni Manong Andrew apagtrabahuan. Kan pakidagusak. Alangarol, masapa ak amapan tapno makasubli ak matlangin ton malam. Agsagana kan ton Aimee. Tamabalin ti pumanaw dito rancho, apama na makasangpeta. Kat kasanuti ko nam nga iyag mo a babae. Saan nga taro pat kwarta ako nam? Tigayam na tayo nga inana ti akin ko iti rancho, mama. Ngam ti agsyuman ken kwa na ti agari. Pinagbalinda ni Aimee akatulong iti rancho.
Nagawan mo ti puso na daytan nga agsyuman. Maasyanak unay ka ni Aimee. Kaya't natin makaturpos. Ngam pinagsardeng datap na iso ti mangkita ka dagiti agi proseso. Kan agpasteurize iti maala da agatas dagiti baka da. Adda ka di panagayat mo iti dayta babae. Wano, kaasila ang ti marikrik namkan kwa na. Damo pa ila nakitak. Inayat kon, mama. Nasimpet ni Aimee. O sige, iyag mo ditoy. Tagpa ay akas katulong. Tapno maobserbaran tayo. No saan arupa ti kwarta ako nam. Inton umay, agpamarangak kas security guard iti balay. Iji quarters ti sigo da security guard ti pagyanan mi. Duamat ti kwarto ijay. At na nakasagana a pagyanan na iji syudad. May sa akatulong, gwardya akmat. Kaya't mo asawan. May sa abalay, ti pagyanan nyo adwa? Juan Flora, security guard ak, kat para lutumat ni Aimee. Uy, saan mo nga ta pagaramidan iti dakos ti gayam ko? Ikarit nga ayawanak ni Aimee. At damat kontakyo ti tunggal maysa. Mabalin mo nga awagan tapno kumustahem no niya ti kasasaad na. No, jak tumakontak ti gayam ko. Ipabirok ka iti pulis. Wala. No kayat mo, sumurot ka tapno makitam ti balay apagyanan mi. Tapno di ka agdwa-dwa. Saanan? Amang ano makita da nga awan tayo atalo kat delikado. Ala, mapan kami nga rodan. Ibagamton ka na kung adaanapan kami. Malaman, iso ang sigurado ang nagawigan ni Daddy. Talaga ka di saan kayo nagpakada? Saanan? No siyak, sigurado adidak palubusan no agpakadaak. Ni Mat Andrew, pagarupan da at saan apanangtad ni Auntie Magda iti sweldo na, no apay apimanaw. Adda ka din ni Aimee dito'y rancho. Saan sa mata nagawid idirabi. Awan mo't ditoy, ma'am. Nakuna na ngamin, akayat na ti agtrabaho. Ta ituloy na kano ti panagadal na. Anya, pagadalan na ti bagbagi na, kasta ka di. Oh, mabalin ayamot ti kasta. Mabalin, no kabaalan na lakit di, madam. Kasano ko maamapaggidan na ti agtrabaho? Ay, awan latam mo kon. Ado mo ti kasta, madam? Asino nga rod itatimang kita kadagiti kakadwam? Ayan mo't dayjay nga Andro. Di yun samot into ti sweldo na, madam. Pimanaw mo. Anya. Oh, nagkuyog lakit di dagijay apimanaw. Ha, dagiti sinalbag. Nagtaray da siguron. Awanen ti anak mo agarang ganjang. Nagtaraydan kan ni Andro. Anya, no kasta, awan tinangtad iti kanan dagiti baka iti kamarin? Nalabit. Jak ngamin ang dimanon ijay. Ijay lang pasdak tinapanak. Nagawid ak adagos gapo iti naamwak. Asino pa iti mangkita ka dagiti manggatas iti baka kaya nagproseso? Adamot kit din ni Flora. Amo namat, tainsuro ni Aimee. Ngem duma ano adda ni Aimee, takabain kantong palan dagiti trabahador ti ibagana. Oh, apay, siyak, dedak ka di kabain kantong palan. Flora, ited mo ngamin ti sweldo dagiti trabahador tapno di da pumanaw. Diyak amo no asino pa iti makaamo nga agpasteurize iti gatas no pumanaw ni Flora. Nakadanong tan. Umunag tan itigit ti balay ti agbalin nga amot ha. Nagdakkel abalay. Nagpipintas dagiti masetas iti aglawlaw ti arubayan na. Mapantapay basit iti quarters ng iti gwardya. Ta ibati ta ti gamit ta. Kan aginanakapay no napandog ka iti biyahe. Ayan ti kwarter ako nam. Iti lukod ang tidagkala balay. Anda kusina kan dua kwarto na. Kaano ta akasao ti kunkunam nga agbalin nga amo ta? Di ka kadipa aginana? Apay, saan ka napandog iti biyahe? Sige nga rod. Sapay kumaa. Takayat dak akas katulong da. Nakasaukon. Kayat da ka. Ay, makisarita kalata ka ni madam. Tapno agam amo kayo man.
Agbaligi ka nagpapanaw ka ni Aimee dito'y balay. Iso anag kasata, anak ko. Kasano dagiti trabaho na ijay pasdag apag prosesoan, mami? Day tang agpayso ti parikot. Kanayo nagto ti mapan ijay takita ag ti aramidan da. Sana bale, tadamot ijay ni Flora. Ikantak gayam iti kwarta, tamapanak ijay syudad inton bigat. Adan tumanan klase mi. O sige, lalaingam, anak ko. Dandani nag-retire dagiti mamaestra ditoy. Sekanto ti maysa ka dagiti sumukat a maestra ditoy. Bareng makapasak, mami. Ano nga min ti bagsak ko daytoy napalabas a semestre. Anya, apay ngay nga dabagsak mo. O sayang pa'y nukasta. Di pa'y ulitam manan. No magagatak a mangulit, mami. Claudia, kasano nga ron ang makaturpos ka no saan mo nga ulitan? Pagpili ka ano niya ti kayat mo akwarto ka nagiti dua. Umunag ka, taagin na ka. Agyaman ako, Nay, Andrew. Ibilang ko dahito'y adakkel nga utang ko anaimbag anakam. Saan mo na panunutan na ita? Tinasken, kat matunoy mo ti arapap mo. Tapno di na kairoman tagsyuman kan ka. Sapay ko mata makaturpusak. Tapno maaramid ko ti rumbang apara kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Kukuan ni Mami ti rancho. Awan karbangan dagijay nga agina. Nagturiddan nga agari iti sanda ako ka. No iti lintag, talagang awan karbangan da. Nagkalay sa kadida dadim kan tagsyuman kan ka? Saan daan nagkalaysa? Basta insangpet ni Daddy ida, ijay balay. Naimbag abigat yo, madam. Kastamat balasang ko. Si kagayam ti bagbagada asubrak a para luto dito'y balay. Wen, madam. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno maituloy ko matlaang ti panagadal ko. Kasta ka di balasang ko. Bilibak iti kinagagat mo nga agadal. Takayat mo pa'y trabaho, tapno makaadal ka. Itamot laang, mabalin mo ti mangrugi. Agyaman ako, Nay, madam. Napatag namin kanyak ti adal. Tapno daras ka makaurnong. Ingat nga tok ti sweldom iti binulan. Agyaman akla, unay, madam. Nagsayaat kayo, unay. Kumusta ti damo nga aldaw mo iti palay niya, madam? Nasayaat damat, Andrew. Dinamag na, no ijayak a maturog. Ngam, imbaga ka dito yakon quarters. Tadda dito'y dagiti gamit ko. Nasayat mat no kasta? Aimee, sapay ko mata, di nakaguray ti ibagakan ka. Anya ti bagam? Apay ko makagura ka. Iti ka ano man, saan ka ang mabalin aguraan? Tanasingpot ka kanyak. Nga oray ibagak, ada panagayat ko ken ka. Agpayso ka di, ti ibagbagam. Agpayso. Iso nga inawis ka nga umay dito syudad. Tamasair tirik na, na makitkitak ti panagsangsangit mo ijiransyo. Sinipsiputan na, ijay rancho. Awan ang karbungan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Agpayso ka di, ti ibagbagam. Agpayso. Iso nga inawis ka nga umay dito syudad. Tamasair tirik na, na makitkitak ti panagsangsangit mo ijiransyo. Sinipsiputan na, ijay rancho. Diyaking gagara ti mang sipot ken ka. Ngam naamuak ti mapaspasamak. Kabayatan ti panagyan ko ijay. Amom, limagan pa'y kit ti barukong ko, idi nakapanawak ijay. Angam, pasensya kan, tawan mo't igam ko akwarta. Amo kasaan nga inted ni Auntie Magda ti sweldom. Basit la agad na ijay. Dakdakkel tinagunod ko iti panagyan ko ijay. Anya ti kayat mo asawan?
Anya ko matinagunod mo. Ha? Anyan di imbagak. Ay, lipat naman. Diyak mo amutin sa usawang ko. Andrew, kunam a security guard ka. Ngam, di ka mat nakita itay dito eh. Ay, sana dito iti pagbantayak. Ije pasdag nga yan tinegosyo da madam. Pasdak nga ayan tinegosyo na, kunam? Ayan ka di day ta pasdag. Iti sentro ti syudad. Bayam, ipasarakan to ijay. Sino ka? Ken, apay nga da ka dito kusina mi? Ha? Siyak ti kabarbaro akatulong yun, sir. Sika ka di ti anak ni madam? Siyak ti anak ni mama. Ngam, imposible nga agkatulong ti kaskan kakapintas. Agpayso ka di akatulong ka? Adda ka di nga aglutluto iti makan dito balayo? No sa anak akatulong, sir? Ay, no anak na ka ni madam, naggapwam. Tadi kamot nakitkita manipod si Mrekak akas katulong. Mistake ti imbaga madinak nakit-kita. Kat no agsangsango tay ta. Ita ka lang ang makita ti kayat ko asawan, sir. Ha? Nagbanglo day talutlutum Nalaing kakadimot lang agluto? Saan kun nga ibagkat ti bukod ko atugaw? Ngamda kayon to ti mangibaga, no naimas no saan inton maramanan nyo, sir. Ramanak man nga rod, no naimas matlaang ti luto tinapintas, para luto? Saan pa yan naluto, sir? Inton maluto, sayon to ramanan. Kasta ka di. Ala, agsubliak to nga rod inton madamdama. Kaya't ko amakit kita ti kinapintas, ti para luto. Ala, ituloy mo nga rod ti agluto. Naggapu ka di ta kusina, anak ang si iho. Ada ka di inaramid mo dita? Ha? Ni mamamat. Amo mama, napintas ng agpayso ti para luto. Nalaing mat ni Manong. Day tangiwat mo. Amo matibili ni Manong mo saan ka di? Ang damat ijay kusina, mami. Di namang nagtibagbagak. May mayat matlaang no saan mo adakdakamatan akabsat mo ni Andrew. Mama, aglabas iti panubok ko, ti babae. Di ka kumaagar-aramid ti mati. Amangan no saan nakayat ni Andrew ti aramidem. Apay kumasaan, mami. Pagyamanan nakit di numaduktalan tayo ti kinapudno. Anya kinapudno ti sasawam. Pangasim, di ka agaramid iti saan aba iparbal. Apaya kasla naliday ka si Mang Pad iti quarters. Jack magustuhan ti panagngir-ngir si. Kan panagkid-kid day ti anak ni boss. Saan mo italtalak day jay? Talaga akas dyan na. Ngam di nakapagaramidan iti dakas day jay. Sigurado ka ka di? Sa anak ka komportable nga agtrabaho ijay. No adda day jay nga anak ni boss. Ha? Apay kumakabot lang mo. Kat natataer ngam siya. Para kanyak, si kapay laang ti katauran. Nang runa ti pusom. Saan ko ang mailadawan ti kinataer ti pusom? Naks ha? Limok magtipuso ka di na oras. Di kagdanag. Ipasigurado ka di nakapagaramidan iti dagas da di alalaki. No agtultuloy akanayon nakakiddayan kan ngirsyan day jay. Pumanawak langan dito eh. Narigat ti agbirok iti nasayaat nga amo dito syudad. No restaurant, wano sabali ti pagtrabahwam, masapol nga agabang kapay iti kwarto apagyanam. Kaslamat nga min balasubas ti panagkitak kan kuana, Andrew. Rabin, ngam imay kapay diti balay. Ada ka di importante nga ibagam, iho. Mami, pakibaga ka ni Jervy, asaan na alabsan narabakan ni Aimee. Ada ka di madi nga inaramid ni Jervy kan kuana. Kuno ni Aimee, di na kano kaya ti panangkid-kid kan panagngir-ngir si ni Jervy. Bastos ka no? Kunakon kat nga inggaraw manon ni Jervy ti kinapilyo na.
Bayam tabagbaga ak ti kabsat mo. Amangan no agberok iti sa bali at trabaho na, no di na kayat ker aramida ni Jervy. Di kagda nag-iho. Dumanon ka ni Jervy ti imbaga. San mo ngayon inted ti sweldo dagiti trabahador, iso ang nagpapanaw da. Itatabasitan ti kadwa tayo dito rancho, mangrugin ngagsakit dagiti daduma abaka. Anya nga rod ita ti rumbang amaramid. Ayan ti kwarta, tamangala ak iti veterinaryo amang taming kadagiti baka. Kwarta. Awanan. Anya? Nagasto tayon ti kwarta. Kasano kumanagasto tayo? Dagiti nausari ti kusina. Ti pinagbayad ni Claudia ije pagadalan. Aniya, pinagsardeng mo ni Aimee iti panagadal na. Ita, awanan ti kwarta tayo. Ayan dagiti naglakwan iti gatas. Naglako tayo pa iti baka itay nabit lang. Ayan ti kwarta. Aday jay bangko. Ayan ti libreta. Kita agman. Aday jay kwarto. Aguray, tay nakkitaan. Hi, beautiful. Makitam ka di daytoy basit tabag? Kita am tilinaw na. Apay ka di day tabag, sir. Apay ko maakita ak tilinaon na. Nadamag ko akayat mo kano ti makaadal. Day talinaon ti bag, ti usaram. Tapno matunoy mo ti arapaap mo. Kasano ko maamatunoy ko ti arapaap ko? Babaan day tabag. Lukatak ti bag. Tapno makita kan maawatam ti ibagbagakan ka. Oh, anday ta. Nagado ak kwarta. Apay ko madayta. Nulakid di kayat mo ti makirelasyon kanyak. Pagadalan ka. Kukwam da ito ya kwarta. Sa anak arupat kwarta. Kukwam lang ti kwartam. Agtrabaho ak. Tapno magunod ko ti arapaap ko. Saan kat nga agtawad iti kaskan ka amata pobre? Ditakan. Di na kayat ti kwarta. Ado da ito yan na kwarta. Agbiag kuma iti nasaliwan-wan day jay Aimee. Ang, wow. Bilibak ka ni Aimee. Saan narupat kwarta? Akas kadang itiim mo na ang nakarelasyon ni Manong. Nasarakan matlangan ni Manong tinasingpat. Kan napudno kan kuana. Madam, nagsayat kayo kanyak. Ngam, jak maawatan. No apay akas jay ti anak iyo. Ni Jervy ka di tinakdakamatam, iha. Awan sa bali, madam. Apay din nagsardengan. Impakita na ti ado a kwarta. Tapno makirelasyon naklang kan kuana. Iti ka ano man. Jak ilako ti bagit, madam. Inaramid ni Jervy kan kadayta, iha. Wen, madam. Iso apo manawak laangan dito balayo. Pangaasim, iha. Masigurado nga agliday manan ti anak ko. Kasano ko mga agliday ni Sir Jervy, madam? Maamuam to ti amin, iha. Nga masakbay na. Ada ko madamagag. Katipod no kumalaang ti ibagam. Anya ka dinayta, madam? Ada ka di relasyon nyo kani Andrew. Numan pa'y saan ko pa'y asinungbatan? Napudno ti panagayat ko kan kuana, madam. Uray agpada kami amarigrigat. Iso ti ay ayatag. Oh, maragsakan ako na iti na itangay bagam, iha. Di kay maawatan, madam. Adala ang tao akayat ko makasarita. Sakbay nga adda maamuam, iha. Anya ka diti pagsasaritaan tayo diti opisina, tayo nawagan na kami, mama. Maipapan ka di dayto iti inaramid ko, mama. Awan sa bali, iho. Di kayo maawatan, mama. Jervy, anya ka diti mapaspasamak. Pakawanan na, Manong. Kaya't ko lang nga maamuan, nanapod no ni Aimee kan ka. Apay, anya tinaramid mo? Pinakita ak iti ando a kwarta, Manong.
Imbaga nga aramatan na nga agadal. Basta makirelasyon kanyak. Ang di na kayat, manong. Nagpakada kanya, tadi na kaya tinaramid ni Jervy. Dinamag ko no na relasyon nyo. Katamom no niya tiinsumbat na iho. Anyan tinsungbat na, mama. Kastoy ti kunana. Numan pa'y saan ko pa'y asinong batan. Isulaang ti ay ayatek. Uray agpada kami amarigrigat. Dayta ti kunana. Kasta ka di, mama. Agama na, Jervy, ading ko, ha? Naamuan tayo. Asaan arupat kwarta tinapili? Uray maamuanan nga anak ka, iho. Pakawanan na kumaha, Amy. Awan ti da kasagandat ko kan ka. Bayan na ko mga palawag. Anya ko mati ipalawag mo, ako nam. Sige. Si sasagana ak adumngag. Ti kinabastos ko kan ka. Kaya't ko lang nga tulungan ni Manong Andro. Di ka maawatan. Anya ka diti kayat mo nga ibuksilan. Ningamin Manong Andro, kat adda idi ti kinarelasyon na a babae. Kalpasan na nakaala da iti dakkal agatad kan kuana. Insukat da iti sabali. Di ka maawatan. Apay nga ibagbagam day ta kanyak. Ni ka di Andrew a security guard tidakda ka matam? Saan na nga mo tinaramid ko? Naibaga na ngamin, nga ayatan na ka. Iso a pinadasnak apakitaan iti kwarta. Kasta ka di? Pakawanan nak. Ngamin naramid ko lang dayjay. Takitaak, no napuno kamatlaan kan kuana. Nabayag kayo ka di? Nga agam-am mo kan ni Andrew? Dakkel ti pinukaw mo a kwarta. Isuaman ni po dita. Ikatagtikar bengam nga withdraw iti kwarta iti bangko. Saan kagayam ang mapagtalkan? Saan mo kumamat nga aramidan kanyak dayta, Julius? Himpay ko amin kan ka panagtalag. Ngam dinadahil mo. Ita, awanin ti anak ko ditoy. Napnapanan nangatan. Apay asapulam. Kat nakitaray nga rod iti dayjay at trabahador iti rancho. Di tayo pay ammo, nupudno anak kitaray, wano saan. Kat anya nga rod ti panagkunam iti panagkuyog da apim manaw. Kan nasinged da iti tunggal maysa. Saan na makaas-asawa ti anak ko? No di ket kayat nga ti agadal. Amok pay. Apay nga rod anakigid da na pimanaw kan ni Andro. Nagtaray dalakit di. Tapno daras ka makaturpos, in ka nag-enroll. Madama pa lang ti enrollment. Enroll? Andrew, awan pa'y urnong ko. Nupod nung ay ayaten nak. Bayam asyak timang tulong ken ka nga agadal. Kalpasan ti panagadal mo, pangasim. Umanugot ka nga kalaysatan. Kalaysa? Di ka pa'y sinungbatan? Kalaysan? Amok nga ay ayaten nak, Mert. Isaasaan ka na makalibak. Makalibak? Sino tinangibagakan ka nga ay ayatan ka? Inak ni Mama Lolita. Kan kabsat ko ni Jervy. Anya? Pudno ka di dayta nga ibagbagam? Pakawanan na ko ma, no nagpamarangak akatulong yu irancho. No kasta? Nagpamarang ka amarigrigat? Mangilasin ka iti gatas nga ikabil ko iti bathtub ko. Ibagayo aka ni Sir Julius, tabambantayan naman dagiti gatas. Binilang na pa'y, numano abote tinalpas ana pasteurize. Ma'am, kunamat kanyak Di pa'y imbaga ni Amy nga awagan mi iti ma'am. Idinto ta iso ti akin ko kwa iti rancho. Si Kaki Deng. Mangin insulto ka kadi? Saan mat? Ibagbagak lang ti pudno iti tao apagarupan na kat na nga tula unay. Ngam saan mat? Addan to aldaw mo kanyak, si kakatulong. Ur-urayag day tang aldaw. Claudia!
man dayjay a Flora iti pasdak, mami. Oh, apay ko maapagtalawag. Iso lang ti makaammo ka dagiti trabaho a pinanawan ni Aimee. Nainsultuak iti imbaga na nga agin nga to akano. Ket saan mat? Anya nga tati aramidan ta iti dayjay a Flora. Diyak kaya ta makita dayjay a Flora ijay rancho. No di mo kaya ta makita ni Flora. Saan ka na amap-mapan ijay? Awan, karbungan. Dito'y drama tayo. Tining masakbayan. Anya nga tati aramidan ta iti dayjay a Flora. Diyak kaya't makita dayjay a Flora ijay rancho, mami. No di mo kaya ta makita. Saan ka na amap-mapan ijay rancho? Daddy Julius, ada kayo gayam dita. Itayak pa'y ditoy, ngam didak nadlaw, tanapasnek kayo nga agsarsarita iti saan nga umno. Claudia, manipo dita, sana na mabali na kargam iti gatas ti battab mo. Nawatam, Oh, Julius! may sakamat, Magda! Hello, gayam. Imbag ta nakaawak ka. Kumusta ka niya dita syudad? Agad-adalak, gayam. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Husto ka di tinangag ko? Pagad adalan na ka ni Andrew, kunam? Uwan, gayam. Kumusta mat ni Daddy? Ikwa. Ay, iijak man maawatan, gayam. Manipod awang ka, madlaw ko analiday. Kan, saan mo't akas idi ti kinalastog dagiti agina? Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Di ka maawatan. Nung amin tumangsit ni Claudia, ay, sungbatak at masurunak. Uray dengdenggan ni Sir Julius, di namot isakit. Kasta ka di? Itaman pa'y. Flora, idanon mo man ti pa kumusta ka ni Daddy? Dumanon, gayam. Imawag kanyak ni Aimee, sir. Kumusta kayo kano? Ha? Ayan ka diti anak ko. Agad-adal kano ijay syudad, sir. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Nagtipon dangatan iti dayjay nga Andrew? Awan mo timbaga na akasta, sir. Idi pa'y laeng. Imbaga na amapan ijay syudad. Tapno makapagtrabaho. Kat mapagadal na ti bagbagi na. Kasta ka di. Flora, amom ka di no sa dino tayan na ijay syudad? Saan, sir? Di namat imbaga. Ngam imbaga na ama kumikom nga agad-adal. Ado ka no ti araramidan na. Iso asaan ko disturbol. Kasano dayto yan, mami? Ado mo ti bagsak ko ijay pagadalan. Anya ita ti aramidan ta. Sapay di ka maikan iti ado a kwarta. Tasaanen akas idi ang mabalin ko lata ti ag-withdraw iti kwarta. Siribang manan ni Daddy Julius, mami. Mapusipos mo siguro manan ti ulo na. Bareng sabali nga min ita ni Julius. Kasla ka iliw nan samot ti anak na nga awanan serbi. Ayan nga tamat dayjay a babae. Siguro, agdandan nada iti dayjay a mamirmiraot nga Andrew. Lakit di. Ang mga numasikog pa yan. Yak! Day takot masikugan. Diyak kayo ti agsikog. No saan abak nang ti ama ti agbalin nga anak ko. Rumbang laang. O sarem ti utek mo. No kayat mo anasaliwanwan ti panagbiag mo. Dilimak ka na kiti grado, Maymee. Nagnanga to. Wala, tadyak kayat ama pa ay ti magpapahadal kanya. Ay, ayatin ka unay. Aramidag ti amin. Tapno na saya ti masakbayan ti pamilyata. Aramidag dagitoy. Gapoy ti nalaos a panagayat ko ken ka. Kan para ti masakbayan ti pamilyata. Ay, ayatan ka matunay, Andrew. Idi, naliday ti biyag ko. Kat sika tinagbalin ang musika, anang biyag itinaliday alubong ko. Inton makaturpos ka. Agpakita ta ka ni Dadim.
Kidawon ta ti pamalubos na ngagkalaysata. Sika ti makaamo. Superstar iti biyag ko. Ha? Unay ka dahil superstar. Nalabos mo tin ah. Pudno ti bagbagag. Sika ti kapatgan ita iti biyag ko. Ay ayatan ka unay, Andrew. Ay ayatan kamot unay-unay, Amy. Umay ka dito mulong diti rancho tay may ka, Claudia? Kunak mano agad adal ka? Apay nga da ka dito. Diyak kayat ti tabas ti dilam, si kababaunan. Imbaga ti babaunan, tada pa kairanudan ti akin babaunan. Ngam ti papakpakan, ngawan pa kairanudan ti mangpakpakan. Aglablabas kan si kababaunan. Aguray ka man. Sige, padasan nakasagidon tadi katrasan. Agtrabahon tupay dito'y idi ni Aimee. Idin to ta si kakot saan? Huh? Soron kon? Pagbabawyam daytoy nga inaramid mo kanyak. Ikan nga aga po nga agbabawi ak? Huh? Kukom aya dati rancho? Kat kukwa ti ina ni Aimee? Dumteng to ti aldaw. Agpakawan ka kanyak. Iti anya aga po. Anya ko matibasol ko kan ka. Sika ti rumbang nga agpakawan ka ni Aimee, Claudia! At nagayam ko akaadalan ni Aimee. Imbagada analaing kano ni Aimee. Kapkap na kan nga tati kabsat mo ni Aimee. May mayatan ni Aimee. Ngam ti daddumaan na karelasyon ni Manong, mama. Day tamo ti pamatik, iho. Itinabiit a panagyan ni Aimee diti balay. Nakitak ti kinasingpat na. Nasarakan mo't langan ni Manong ti maibagay kan kuana. Nasingtot mo't ni Manong. Sika, iho. Kabaalam ka di mo ti agpamarang amarigrigan. Tapno masaraka mo ti babae, anapudno kan ka. Ah? Mama, saanan anas kan nga aramidak dayta? Saan ngamin arumbang nga itad amin akid daon ti babae? No kwarta ti kiddaon na. Dayta mo ti kamali idi ni manong mo. Nagtalag, kat intad na ti amin akid dawan dagiti babae kan kuana. Anya nga ti aramidak iti dayja, Flora. Masurunak unay kan kuana. Ay na, durabag kumadjay rupa na. Uray siyak. Di nakpay respetuan no mapanak ija rancho. Adala ko mapangtangdan ko, tamang tangdanak iti mangipungot kan kuana. Kasla kalalaingan no kasjay amapanak ijay rancho. Agkusilap. Adan tala aldaw na ako nak. Pagbabawyan na tinararamid na kanyak. Pagparin tumangak iti sangok dayjay a babae. Makabalis tanto matlaeng kan kuana. Ha, kukuana ita. Angam kukuha tanto mat. Kaano nga ta makabalas ta, mami? No anya nga ta at ipampanakkel dayjay a babae. Makapasuron. Kitaan nyo kit di mami ha. Amangan mat no ada pagtultulagan da kan ni Daddy Julius. Saan kumot ngay palubos? Para kanyak laang ni Julius, agraman ti rancho. Nalpasan ana iproseso dagiti gatas, sir. I-deliver yo ka din, sir. Mabalin ka di ako muyog ka, taawan ti kaduhak. Imbagla para lista ka dagiti order. Umayak man ti pag-deliveran niyo, sir. Wen, Flora. At damot sidecar tay motora pag deliver ko iti gatas ti baka. Ada ka di mabalin ko apag tugawan iti sidecar ti motor, sir. Wen, tabasit lang ti gatas a may deliver ita. Sika ti mangkita iti listaan o asino dagiti nag-order. Ibagam lang, taiso ti pangipanantay ti gatas. Sige nga rod, sir. Lumuganak iti sidecar ti motor. Ala, intan, Flora. Apay, akimuyog ka kan ni Julius. Napanan nyo. No kumanasapsapa kayo ngay may, da kayo kumati kadwa ni Sir Julius, nana. Saan ko maasyak, nana? Nana, kun kunamkat kanyakon, Madam idi, tiawag mo kanyak. Idi takunak no nasaya at kayo agsyuman kan ni Aimee. Ay nga saan matgayam? Saan kayo ang maikari nga agsyuman kan kuana? Sa lawasaw.
Di mo idisot atong pamkanyak, nana. Agyaman kayo, tabakot kayo. Iso adi kay patulan. Ngam no maminsan pa'y ngaramidin nyo dayta. Siyak timang tungpa kada kayo. Oh, bastos! Amok mo timang respeto iti tao, arumbang nga irespeto. Ngam no kas kada kayo, ay nambarak. Agraraman kayo nga gina. Pemanaw kay din kay heredera, gapo kada kayo. Kumusta ti ay ayadak nga estudyante? Rabiin, ngam di ka pala mapaniti kwartom. Ilepas ko pa ito report nga aramidak. Superstar iti biyag ko. May salangan na semestre, malpaskan. May sakanton ka nagiti agmart siya amapan umawat iti diploma. Kat isagot kon to dahil ta diploma, iti ay ayatak a superstar. Saan ka di ati diploma kat isagot iti naganak? Kuma, ngamjak narik na ti dungo ti maysa nga ama. Kasano kuma nga isagot ko kankwana? No awan ka, sa anak a makaturpos. Kaguram ka di ti amam? Saan, Andrew? Angam, mangnamnamaak. Adom teng to ti gundaway, amariknak ti panangipatag kanyak ti amak. Kastamatan, amariknak ko mati panangipatag na kanyak. Bayan, tamapan tanto agpasyar ijarantyo. Masigurado, akailiw na kamot ti amam. Dandanin agturpos ni Aimee iti kinaabugasya. Bilibak mo't kadakwada ka ni Manong. Nabayag basitan ti relasyon da. Ngam nagtalin at daan na pudno iti tunggal maysa. Maragsakan para ka ni Manong mo. Kamaudyanan na. Nakasarak iti napudno kankwana. Makapantayon to ije lugar da, no intayo ka sa uti amana. Sangon na tayo nga tati amana. Iso api manaw ni Aimee. Tasaan ka no nga impakita ti amana ti dungo na kankwana. Numapantayo, kat di na tayo sangwan. Ti agsubli tayo ditoy. Awan parikot dita, mama. Sa bagay, husto ta ko nam iho. No di na tayo sangon, di agawin tayo. Kat agkalay sa dalatan. Ado man ti bagsak ko, mami. Makapasadutan ti mapanijay pagadalan. Kasano nga rodan, anak ko? Sana ka makairwar iti ado akwarta ni Dadim at Julius. Tilang masapul tayo ti ititid na. Sigurado. Ano ulit at nga alaan dagiti bagsak ko? Katagbayad akmanan. Apay ngamin, adi mo tinartarimaan tinagadal. Padasan pa'y ti dumawat ka ni Daddy Julius, mami. Padasak Naku na ngamin idi, nga apay kano anag bayagan, kat di kamot lamalpasen iti panagadal mo. No maminsan, nagadula unay mat ngamin ti papaarami dagiti professor mi, mami. Rumbeng ngamin nga aramidan nyo dagita. Jay kagiddan mo anag enroll iti kinamaestra, kat nagturpusan idi napan atawan. Makapasuron nga rod, mami. Kuna jay din, asa anak kanupay ang mabalin nga graduar. Gaputa adu ti bagsak ko. Masapul nga dadak kala selebrasyon iti graduation mo, Aimee. Agyaman ak unay kan ka. Angam, umanaya na makaturpusak. Kan maysa, ag-review akpay. Kalpasan na, ag-examak. Basta, pakaragsakak no maselebraran ti panagturpos mo. Intayo ka na mamay ti may sa analata ka restaurant. Si Kaman lang ti makaam mo, may Superman. Siyempre, may superwoman. Itapay lang, kamlaawan kan. Agyaman ako nay, Andrew, biyag ko. Sika tiintin nagtilangit amang bayabay kanyak. Gapo, taawanan ni mami iti biyag ko. Meron na lang siguro. Agayatak ngamin unay ken ka. Maiduma ka kada kini nagbalin a karelasyon ko. Julius, kasapulan ni Claudia ti kwarta. Ikan na kuma, tamapan mo't lang ijay syudad. Ituloy na, ti panagadal na. Saan ka di nga upat lang atawan ti kinamaestra? Manu atawan ti panagadal na. Kuwa ngamin, Julius. Marigatan ka nung ngamin. Adda bagsak na. Kaya tasawan day ta,
Asaan nga agadal ti into na rin na ijay syudad. Abagan ba't no makasasawan? Pag ko naamat ang makasasawan. Apay nga ro da manuatawunan ket di mo't lamalmalpasan iti panagadal na. Sayang lang ti kwarta ginasgastos na. Sabali ti pangipanan na. Nagtulad day tarupam nga umay dito'y balay mi. Kaamamok a balay yu gaya mon daytoy. Ti amok, kat balay ti gayem ko ani ay mi daytoy. Makikabkab balay kayo laang. Talaga na puskol ti rupam. Awanan kay tibain, ha? Asino ka datang ata tinapuskol ti rupa na? Mayak ditoy, tada ibagak ka ni sir. Sa anak a makikabbalay tawan karbangak. Ada balay meng. Ay, no! Ay, lapdan nakman. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti day ti babae. Aramidam ta kayat mong aramidan Ngambasol mo, no Jack maidanon ti idanon ko kumakan ni sir. Anya ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Awan, karbagan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay, no! Lapdan nakman. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti day ti babae. Sige aramidam ti kayat mong aramidan. Ngambasol mo, no Jack maidanon ti idanon ko kan ni sir. Anya ka di ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Umay ko kumaitid kada kayo ti listahan ti nakorder iti gatas. Ngam, simabat ni Claudia akas lati Greg, sir. Panawan na kami ditoy, Claudia. Apay alapdam nga umay ni Flora dito'y balay. Ado ti may tultulong ni Flora kanya kay ijay rancho. Kablawan kay ti panagturpos mo, iha. Agyaman ako, nay, ma'am. Di na ka di mabalin nga awagan iti mama. Saan ka tamam? Sige, mama. Agyaman ako, nay, iti kinasingpot yung kanya. Mama, Kablaawak may matyayayatek. Ti superwoman iti biyag ko. agyaman ako, nay, kan ka, Andrew. Happy graduation, Manang. Nagasat unay ni Manong kan ka. Manang ko na kun Tamanong ko nga ti agbalin nga asawam. Agyaman ako, nay, kada kayo. Natunoy ko matlaangan ti arapaap ko. Nakaturpusak matlaangan. Ala, intayo nga ro dun iti restaurant. Tani, itay pa yung agmanmandar ti tiyan ko. Karga ka nun. At to'y pa'y tinayon ti listaan, tinagorder iti gatas, sir. Agyamanak, Flora. Awan gayam. Saan ka di pa nga imawag kan ka ni Aimee? Saan pa'y mat, sir? Iti naudi nga imawag akot makumiko medyo pagadalan. Ay, jak amaw, no naggraduaran, sir. Kasta ka di. Ala, kumusta nagtuken ko na intun umawag manen? Matungpal, sir. Saan ka di nga umawawag ka na kayo, sir? Napukaw ko nga men ti cellphone ko, idi. Gimatang iti sabali. Kat nasukat ang tisigod ang number ko. Ay, kasta ka di, sir? Ala, inak nga rodan iti rancho. Tanapan naggatas iti bakat itaduma akakadwak ijay, sir. Apay, anak kami suot ka si Brak. Anya ka di tinapasamak di taruhar. May itay ni Flora, mami. Nagsinungbat kami. Idi may ni Daddy Julius. Pinastragnak. Anya? Anya ka no tigagaran ni Flora ditoy? Dahil ti dinamag ko itay ka ni Flora. Nga maditi sungbat na. Saan ka no nga umay makikabalay? Tada ka no balay da. Talaga apagpong tutenak day dya babae. Ha? Uray siyak, mami. No saan abim malaot itay ni Daddy Julius? Amangan no nagpinungot kami. Day jay ti ambisyosa. Kaya't nasamot ni Julius nga uray lakayan a maidiligkan ko na. Awan tilin na kayan ita. No kwarta ti pagsasaritaan, mami. Wan mo't kit di. Hanggang saan mo't unay ama ko na abak nang ni Julius. Ngam ado ti atiwan na dito'y lugar tayo, mami. Mangrugimat gaya man ti panag-review, iti review center, love. Wen,
Mayat na inakon ag-review. Tapno sigurado, love. Dahil tamad ti kayat ko, tapno makasigurado ka. Sapay ko ma. Tama ka pa saak. Inton madanon ti bar exam me, love. Namnamag mat dahi ta, love. Amok kami na nasaririt ka. No pay kasta, aramidak amin akabaulak. Barang maigasat ko. Buyugan tayo ti kararag. Anda kaasi ti apo karang tinapasnag nga kindaw iti kaasi na. Wen, Andrew. Awan sa bali akamangan no saan ani Apo Diyos. Dakkal ti kaasi na kadagiti mamatikan kwa na. Apay akas taday tarupam. Adda ka din nakaapam. Masurunak, mami. Binaunakit din ni Flora ang mga wit iti nakatimba gatas. Inyawid mo kuman tigatas Kasapulam tigatas, saan ka di? Ang mga numakita ni Daddy Julius, kit agungat, mami. Huwin gayam. Manipod awan ni Aimee, dakkal tinagbaliwan na. Saan kas idi an nalukay kadata. Nagbalin mo't ten akirmot. Kasuron ko matday dyan nga, Amy. Nagbali kita ng papanaw, nga kasla ad-adakit din, ang nagmalas ta. Kastamot nga rod ti mariknak. Iso akasuron ko launay dayjay a babae. Awan lang nga roden ditoy. Ngam isupay lang ti poon ti saan tayo apagkikin na awatan. Bilibak mat kadamanong kan Aimee. Takay kayat dati agyan ijay quarter ti security guard. Ngam ti agyan dito'y dakkel abalay. Saan gamin ang materialistic ni Aimee? Simple a tao, kan saan a naparamag. Sa bagay, dahi tamot tinadlaw ko, mama. Hangam saan nga amo ni Aimee, nga addadakkel abalay ni Manong, iti asidag ti negosyo na. Sigurado nga ijay dantong agyan, inton malpas ti kalaysada. Apaman ang makapasa ni Aimee iti bar exam na. Ket addan tumanugang yung abogada, mama. Wen iho. At danto alaan ni Manong bunga opisina nanto iti asidag ti negosyo na. Naggasatan ni Manong, tanasingpat ti asawaan na. Kabayatan asan pa yan ang rugi ti review. Kaya't mo kariti kumuyo kanyak, ijayan ti negosyok. Sige man nga rod. Surwan nak, tapno makatulong akan ka. Alang ron, ngam narigat ti trabaho ijay. Dandani saan ka ngagtugaw? Anya tinarigrigat at trabaho. Tinegosyo? Wenno, ije rancho. Depende matkat di iti tao. No anya tinalaklakakin ko ana. No mapadasak ti trabaho iti negosyo. Ibagak to, no anya tinalaklaka at trabaho para kanya. Ijay kalangan ayan ti cashier. Agkahira ka. Amangan no mapukaw ti collection, no siyak ti pagyanam iti cashier. Andakin ka, no takawam ti koleksyon. Sika ti manager, iti daytoy a supermarket. Owner ken manager. Pinanawam daytoy. Kat imay ka iti lugar mi. Kat nagpamarang ka nga aplikante iti rancho. Saan at trabaho ti sinapol ko ijay? No di kat sika. Anya? Kasano ko maasyak ti sinapol mo? Kat di nakpay matamam mo. Sa pulam ka di, ti saan mo pa'y ngamam mo? Nagsapula kiti nasingpet. Nagaget. Kang runan ti amin napintas. Ket sika deta, love. Mabalin a plano ni Apo Diyos ti panagsinarak ta, love. Agasam? Nagpamarang ka amarigrikat? Tapno lang masarakam ti agbalin nga asawam? Mamatiak matitimbagam, love. No saan ko nga inaramit tayo jay? Saan ka kumaan na sarakan? Anya ka diti impakan mo ka ni Julius. Ta isakit nakalaunay, sika a babae. Adda ka di impakan nyo kan kwa na ide? Iso apagarupon nyo? Nga da impakan ka? Ha, anya ti inted mo kan kuana, idinapan ka ije balay. Apay adiyo dinamag kan kwa na, ano impisado kayo ang mga mau, nana? Ti saludsod ko ti song batam. Madanagan kayo kaday. Ang mga no isukat na kada kayo, iso nga insecure kayo. Ha, anya nga insecure asasawam.
Apay kumanga insecure-ak. Apay nga rod nga agdamag kalaadagos no adda makitam. Ni Sir Julius ati pagdamagan yaw. Hay, di ta kayo manlangan tadda pa'y aramida. Mabalin la ko matimang karamkam iti tao. Ay, inaramid kon iti dayta a babae. Saan ka diyan ni Flora dyan naggapo dito'y, mami? Awan sa bali no saan aday jay apo or ti kararuak. Nakitak asimrak, iti pagalaan ka dagiti timba, apang ikanda iti gatas ti baka. Aguray man, tapalab ogak ti danga. Anya ti aramidam. Kargak ting kayo iti ngato ti ruangan. No iduron na ti ruangan no rumwar, matinag ti kayo. Kat matamaan lakit di ti ulo na. Masurunak at talaga iti dayja a babae. Mapan kayo ijayan ni Daddy Julius, ta ipatungpal ko ti planok. Oh, sige, makaamukan, Claudia. Alaan ko to'y tugaw apagbatayak amang ikabil iti kayo iti ngato ti ruangan. Inton rumwar ti danga. De na ipagarup nga adda kayo iti ngato. Makabalasak matlaan yan kan kababae. Darasag, tapno awan makakita kanyak. Adto'y titugaw kan kayo. Agbatayak iti tugaw, kat ikabil ko ti kayo. Aday ta, pumanaw ako dito tapno awan makakita kanyak. Anya nga tati naramin ni Claudia iti asidag ti ruangan. Nakita ka nagdardaras a pimanaw. Di namot inrikap analaing ti ruangan. Ay, amangan nagsubli. Magnaak man langan iti bakdor. Amangan nagsabat kami di tarwangan. Amangan nagsubang kami manang. Adu itati gatas anaala kadagiti baka. Kasapulan pa'y titimba ditoy. Kurang titimba? Masapul nga rod nga inak mangala ititimba. Ingka man nga rod, at dangamin na panan dagiti kakadwa. O sige, tamapanak. Kunwari, nasingpat ka nagagatak, tapno din nakisukhat ka ni Flora. Mapanak iti pagalaan iti timba. Barang ipiyar naman ang tilibreta ti bangko kanya. Adda akon iti ruangan ti pagalaan iti timba. Di damot inrikap anaimbag. Iduron ko tapno makastra ka. Anay ko. Anya dyan nagapo iti nga to. Anay ko, natamaan ti ulok. Kasla maulawak pa yan. Mami! Ay, tinapasamak ka na kayo! Apay nga indoron nyo ti ruangan, Mami. Da kayo kat nga ro, tinatamaan iti kayo. Saan ka di anag nadya babae dito eh? Apay asyak, tinatamaan iti kayo. Mas daawak, tadamutan iti pagprosesuan. Nagnangata iti bangir. Maulawak, nagsakit. Anya itatyaramidag, Mami. Agdardara ti ulo yo. Agpaarayat ka kadagiti kakadwa diti rancho. Tulong! Arayatan da kami! Tulong! Anya tinapasamak ditoy. Itala nga nagdisnudo ka at tumulong, ngam kastapay tinapasamak mo? Agdardara ti ulo na, Daddy Julius. Kasanwa napasamak da itoy? Imposible da itoy. At da ka din ng pang-or di ta ulom? Ipantayo ko maidya ospital, Daddy. O sige, ipantayo. Inakisaga na tilugan. Wan, Daddy Julius, saan nga agsardang ti panagdara ti ulo na? Naipaskil nga tan tinagan dagiti nakapasay ti bar exam. Madanagan na, Clav. Amangan no sana na inayon tinagan ko iti listahan dagiti nakapasa. Anya nga rod no awan nagan mo. Adda pa'y mat sumaro naman nga exam yo. Agnerbyosak matan. Madanagan akmatan. No anya man ti resulta ti amin, naskan nga awatam.
Dinakon-akon. Adapay mo sumarunong nga exam? Anos lang ti kasapulan. Sa bagay, masapul nga aklunag, no anyaman ti resulta ti amin. Oh, apay nga agdardaras ka. Papanam. Mapanak iti nakapaskilan tinagan dagiti nakapasay ti bar exam, mama. Wah, si kamot yad ada magagaran. Ngamdaay mi kan Andrew, iho. Jay ngamin gayem ko nga staff nga day jay pagadalan. Intyat na kanyak nga adda kanun ijay bulletin board ti resulta, mama. Dinamag mo kumaakan kwa na no nakapasamot laang ni Aimee. Ay, nag-offline mo tan, mama. Adda siguro importante nga ramidan na. Sa bagay, kasta nga agpaiso ti empleyado no da boss na. Masapul nga agtulnog iti ipaaramid da kenkwana. Ting masakbayan. Dinamag mo kumakankwana no nakapasamot laang ni Aimee, iho. Nag-offline mo tan, mami. Adda siguro importante nga ramidan na. Sa bagay, kasta talaga't empleyado. Masapul nga agtulnog iti boss na. Inako na, imbag ita, tabasit pa iti tao. Narigat no adunto ti tao. Iyawag mo adagos kanyak no anya ti resulta, iho. Ariglado, mama. Apay nga minanapan kayo ijay, mami. Saan ka di nga imbaga kamangi kabilak iti kayo iti nga to ti ruangan? Naawa ni ti panunot ko. Kunak no nalpasan anag na ni Flora ijay. Nagalis akas lang kiwat day ja babay. Addan to aramidat kan kwa na? Ijay likod nga ta tinagnan na. Taapay asaan nga iso tinatamaan. Ti kunak kat adda pay laang ija unag. Saan mat? Ta idikwan? Da kayo mat tan tinapan ijay. Agkurang nga mintitimba. Iso amapanak ko mamangala. Apay ngamin, ada kayo tinapan. Nangibaon kayo kumaiti sa bali. Agpabanglo ako mangarod ka ni Julius. Hanggang kasdyang mataan, tinapasamak. Iso ada kayon tinapan na ngala, kasta ka di? Diyo amo nga dak di tarwar ti ruangan. Nangeg ko amin ti saritaan nyo iti anak mo, Magda. Julius, adda ka dinangag mo. Nangeg ko nga rodami na saritaan nyo. Gapo iti dakes a plano yo. Da kayo matlaang tinagsagrap. Ha, makapadismaya kayo. Nagdakes ti aramid yung agina. Nagbidot laang mo ti anak ko, Julius. Kasanon no siyak tinagnay jay. Kaslada kayon nga agina tinangdangran kanya. Ay, ngamawan ti kasta panggapmikan ka. Apay, di mo inanawa ti anak mo iti plano ng aramidan. Jay kunakon, kasanon no siyak tinakapasamakan ti kasta. Aimee! Umay ka dito ator ni Aimee! Ha? Anya ti ko nam, love? Top 10 ka, love. Adda ni Jervy ijayan ti bulletin board. Kawawag na. Pudno ka di, love? Nakapasaak? Saan ka lang nga nakapasa? Adda ka kano iti top 10. Agyaman ako na, Diyos ko. Natungpal ti arapaap ko. Mabalinta na pasyaran ni Dadim. Kaya't mo apasyaran ta ni Daddy, love? Kailiw ko matiransyo. Napadasak ngamin tinagbali na katulong ijay. When tanagpakan ka iti garami kan ruot kadag iti baka. Idinto tamay sa kagayam abilyonaryo. No saan ka nagbali na katulong iti rancho, saan ka kumamit na nasarakan? Ay, kitahan nyo tilinaw ti pagiwarnak, sir. Oh, ay. Anya ka di dayta. Tauray ka lang nagtartaray adi manon dito'y ayan ko. Top 10 tigayim ko iti bar exam, sir. Ngay, may top 10. Ha? May son, ananay nga abogado tigayim ko. Anya? Ti anak ko? Nagturpos nga uray pimanaw iti puder ko. Maragsakan ang amang ipadamag kada kayo iti balegi tigayim ko, sir. Ha? Flora, malagip na paingata ti anak ko. Saan ka da pinakumustahan na kayo, sir? Kaawatan, ngawan tigura na kada kayo. Sabay ko ma. Mailiw ako ni ti anak ko.
Kasano ang makapagkidawak iti pamakawan ken kuana? Saan yun akagura ti gayem ko, sir? Naamiris kon dagiti kamalik. Nakapagpanunutag, idi pinanawan nak ti anak ko. Mabalin mo kano ti agawid. Kuna ti doktor, mami. Saan samot ang nagsubsubli ni Julius diti ospital? Iti na panak iti pagbayadan. Binayadan kanumat ni Daddy Julius ti bill dito yung ospital. Kasta ka di. Mabainak paikit din gapo iti napasamak. Ni Flora ko matamaan. Hanggang syakmatan. Uray kumamat, no saan anangag ni Daddy Julius ti saritaan ta. Nagmalas nga rod. Di talakat nga minagananad. Papuskulon talatan ti rupata. Awan mo't papananta sa bali. No di ijay balay ni Julius. Diyak lakit di kayat ti agsubli nga agab-abang iti pagyanan tayo akas idi, mami. Uray siyak Nang runa kat agpadpadamot nga awan trabaho ta. Ada pagiwarnak dito'y lamiseta iti salas. Kita man. Ada na linyaan iti ballpen. Basa man. Dagiti nakapasa iti bar exam. Malvar Aimee de Vera? Oh, anya tinakitam di ta pagiwarnak. Tauray kalanag nga. Basaam tinalinyaan iti ballpen anagan, mami. Yawat mo, takitaak man. Ato Saan nga ta? Akanagnagan na lang dayta. Ang uray ti middle name na Adivera. Kat isumat. Mabalin akanagnagan na laang, mami. Imposiblimat ani Aimee dayta. Hello, Flora? Nakahawag ka man. Congratulations, gayam! Top 10 kagayam iti bar exam, Amumon, Flora? Agyaman ako na, gayam. Uwa. Oy, ang mga nudin akon am-am mo, tamay sakan nga abogada. Sobra ka, mat. Sikapay lang tigayam ko. Iti kaano man, sikalata tigayam ko Flora. Loka? Kat, kumusta mat ni Daddy dita? Impakita kan kwa na tinagan mo iti pagiwarnak. Kaya't na ti dumawat kan ka iti pamakawan. Ngam di nakanumat amo ti ayan mo. Takkal ti nagbalbaliwan na, gayam. Madlaw ko akailiw na kan. Pudno ka di, gayam? Umay kaminto dita. Ngam saan mo pa'y nga ibagbagakan ni Daddy? Oh, Flora. Saan mo mo't nga ugali ti agday ang kabayatan ti panagtrabahom? Itamam pa'y. Sir, adaman damagak. Nukas pangarigan umay pumasyar ni Aimee. Saan yung kadi akagura? Nakaamiris akon. Kayat ko pa'y nga agsubli ti anak ko. Ngam dagiti agina amagda kan Claudia. Sir, agpaiso ka dito imbagayap? Agbababawi ka dagiti nararamid ko iti anak ko. Hamum ka di. Asika ko matinatamaan iti kayo nga karga ni Claudia iti nga ato ti ruhangan. Ha? Anya ti kayat yung asawan, sir? Dungag ka. Tay salaysay ko tinapasamak. Nay, imay kayo matitirancho nga gina. Ay, kumusta ka, nana? Aglisi kay ti dalan mi. Apay nga agyan kay ti dalan? Amulata ni Apo Diyos kay salakan ti awan basol na. Kat tinakabasol. Iso, ti pagbawingan ti dakas apanggap ti managdakdakas. Awan ti amok kadagiti sasawam. Ay, saan kan nga gindi di amo, tamo kon ti amin. Agbalbaliw kayo nga minon. Natangig kayo pa'y lang. Kat awan mo ti maipanakilyo. Apay ka di akasta ka. Kayat mo tapagtalawan ka dito yung rancho? Kabaalam ka di nga aramidan ti kabaulak nga aramidan. Ay, awan apulos karbangam diti rancho.
Kukwa ni Aimee daytoy. Love, mabanta ka din ijay rancho? Wen, iruarte driver ti kotse. Imbaga kon ken kuana itay. Umay ka di mat da mama? Wen kano, ngam ko na ni Jervy, ajay kano kotse na ti pagluganan da ka ni mama. Saan da makilugan ka na ta? Nalawa mat jay lugan mo. Saan nga mina makaururay ni Jervy? No, kayat na ti umunan to nga agawid, wano maudi, maaramid na ti kayat na, talugan nakat nga ron. Sa bagay. No agbati tapay ijay, amangan no din napay kayat ti umyan ijay. Mapandala nga agpasyar, kan makisarita ijaran tiyoyo. Apay nga imay ka dito'y balay mi. Saan adito'y ti ayan ti trabaho? Sana nga umay agtrabaho, nana. Urayag laeng ti tunay a boss ditoy. Apay ko mga urayam ni Julius. Ay, saan ani Sir Julius ti urayag ako nakatunay, nana? Ah. Ada urayag ditoy. Agurayak lang iti sumagmamano a minutos. Agtugawak pa ito'y sirup ti kayo dito'y arubayan. Sika ti makaam mo. No asino manday takunam nga urayam. Numabalain, saan kayo pa'y apumanaw ditoy, nana? Asino ka kumaamang mandar kanyak? Katulong kalaang. Sir Julius! Umay kayo ditoy! Amangan no ni Aimee ti sumungad! Anya ti kunam. Ulitan man, Flora. Umay kayo dito'y kunak! Agturong tilugan na sumungad diti arubayan nyo! Amangan no da Aimee kan Andrew ti sumungad! Anya? Ne, duwa mo takot siya ti agturong dito eh. Oh, aday tadan! Daddy! Ay, mi anak. Ay, mi. Pakawanan ako, ma. Arakupan ka man, anak. Daddy, kailiw kayo unay. Agyaman ak unay, anak. Tapi nasarnak matlangan. Wan, Daddy. Kadwak ti kabsat, kan ina ni Andrew. Anya? Kabsat kan inana ko nam. Nakakutsa damat. Kunak man no marigrigat ni Andrew. Daddy, nagpamarang lang ang marigrigat. Agam, saan aday ti pagsaritaan tayo? Ah, ay, umay kayo nga rudan. Sumrek tayo di tabalay. Magda, Claudia, mangisaga na kayo iti pagsasangwan mi dito'y salas. Ay syakon, sir! Ang mga noan niya pa'y ti isagana dagitang agina. Hay, awan pa nagtalag ko kadagitang agina. Uno saan? Bantayak ida amang isagana. Ala, si kanti makam mo. Pakaidayawak ta nakaumay kayo dito'y pagtangan mi, kabsat. Ibaga kon ti gagarami. Tada ka no aramidan ti anak ko ani Jervy ije syudad inton madamdama. Dawatan mi kuma ti pamalubos mo nga ikalay sa ti anak ko ani Andrew ni Aimee nga anak mo. Nuan niya ti pakaragsakan ti anak ko. Sana siya ti agbalin na tubang, kabsat. At dadamatan iti husto nga edad. Ngemsakbay ti amin. Itid ko pa'y kumaki ni Aimee, tinabayagan nga imbati day di inana. Aimee anak, adtoy, tinabayagan nga induldulin ko, papaitid kan ka day di inam. Basit, abaol? Anya tilinaon day ta, Daddy. Adtoy titulbak na. Lukatam, takitaem tilinaon na. Apay nga imbaw na ta ni Daddy Julius amang isagana iti merienda dagita. Aganos tapay ita, anak ko. Agdong paltalatan. Inton ipantatimakan ni Jasalas, mangag na ti saritaan da. Wen anak, iso nga gawaan ta ti mangisagana kadagitoy. Tapno makapantan ijay salas. Masurunak matitiday ta, Flora. Bambantayan na takit din dito'y kusina. Wen nga rod. Mabalinan. Ipantan ti pagpalamiis iti ayanda. Nalukatakon, Daddy. Papeles mat dagitoy. Basaak man?
Last will and testament daytoy, Daddy. Nailanad ako kwak ti rancho kan balay. Uwan, anak. Day tatibilin ni mamim, iti agsakitan. Imparamid na dagitan, sakbay apimusay. Ita, tadaan ka niti husto nga edad. Ited kon kan ka. Gayam, kaya't nga rod asawon day ta. Nga awan karbangan ti ore asino nga agaray. Wano mangibaga, ako kwa na ti rancho kan balay mo. Agyan kami matan ka ni Andrew ija syudad. Ta ijay ti ayan ti negosyo na. Gayem, sikan ti dutukak amang tarawidwid iti amin. Sika ti kangatuan amang kita kadag iti tao. Kan tuy balay. Nangat nga to pay laeng mat ani Sir Julius, gayam. No kayat ni Daddy, alaak matan ija syudad. Saanan nga agtrabaho? Tapno makainanamat. Tapno di yung mat ko na anaranggasak. Agpili kayo, no anya ti kayat yung trabaho dito rancho. Para dalos, tumulong agitad iti kanan, dagiti baka, anabiit pa'y anaganak. Dagiti lalaki ti agsawar amang kita kadagiti bulo sa baka. Agsweldo kami kadimat? Ay, alangan nga trabaho kayo iti libre. Anya nga iti igatang nyo iti kanan nyo, no saan kayo nga agsweldo. Flora, mangbali akman nga rod iti sweldo. Ay, saan pa'y amabalin ti agbali tawan pa'y kinsinas? At dapay mo't kanan nyo anabati iti balay ni gayim ay may. Di kay pa'y nang rugi ang nagtrabaho, agbali kayon. Ninamnama tama tagikwata ti rancho. Iso nga inremedyota napapanaw ni Aimee. Kuko na matgayam ti rancho. Awan na pulos ti karbangan ta, mami. Daytoy samot tay kunkunada, akarma. Nagbalinta ka tamatang-tangdanan lang dito'y rancho. Imbaglakit din Tadi data pinapanaw ditoy. Awan pagkamangan ta. Nagkasat matgayam ti biyag ni Aimee. Bak nang gayam ti agbalin nga asawa na. Abugada pa yan. Ay na, agkupit ti barukong ko iti apal. Claudia, no impasnak mo kumamot tinagadal. Saan kumakasto tinagbanagan ta? Dagiti inrurumanta. Isuda mat tinagbalin nga among ta dito rancho. Daay me, kan Flora.